Eğer Avustralya'nın bu kadar vahşi olduğunu düşünmüyorsan yeniden düşün. Çünkü birazdan izleyeceğiniz şey yalnızca Avustralya'da görebileceğiniz bir şey olabilir. Bu adam köpeğini arıyor ve onu kangurunun kollarında buldu. Hemen köpeğe yardım etmeye gitti ve bunu daha çılgınca yapan bir olay gerçekleşti. Kanguru köpeği serbest bıraktıktan sonra adam kanguruyla boks maçına çıkmış gibi pozisyon aldı. Hatta kangurunun gözünün üstüne bile vurdu. Kanguru bu yumruk karşısında şaşırıp kaldı. Tepkisi gerçekten çok komikti. Böylelikle Avustralya'da sıradan bir gün tamamlanmış oldu.